Joto tiprasarno belai belai hambai tang belajora mairana ni nok ni samung tangna ni belai jora kesep ni bisingobu joto no poder por kebeng mong tei kebeng jak man ya gulobu kebeng mong na mesenai one northeast pura northeast thansa khlai disinai pura tiprasa thansa khlai pura northeast thansa mani loge tongu tei northeast thansa khlai nai tiprasa ni সমস্যা je ngui tongmani abonobo solution tumna bagi jotto chat yognai pura northeast aboni loge tiprasar bu khaberao poito khlayo bobagrano tei bobagrani leadership no bobagrano ekmatro khoroksa tiprasani manthai runani khorang tisau tei khorang tisawoi abno implement ba solution runani moto khoroksa borok abno jotto lukku poito khlaima bagai jotto lukurno tini dera kodore yatei khlainai motai rok ishwar no hambai bono nokjora tonori ma bagai tei jotto volunteers ti promothani YTF ni TWF ni jotto no khaksang mate hambai tei ani Mirza Kathele Rajapur ni jara fainai aman sogoi maya Mirza Kathele Rajapur ni 110 plus vehicles 110 khan ni bara gari teinai Mirza Kathele ni orne tini ni relio faimanjak fainai obo Mirza Kathele Rajapuro regionalism tiprasani je thansani mari ar niwo je hamjak mongtei poito abono tini proman khayo tini 110 plus je mal khongtubinai lukurok nijeni samungo mono khibinai tini msik jora hasalma phaima bagai norno jottorno hambai tei local ni joto leaders no hambai norbo joto malai nai kok sanai tei bubagrano bo norbo malai ri norok ni bakhani kokno bubagrani bokrok jora bomtong jora local ni kokno bo tlangai thangnani norno bukal khainani jora nai hambai khulumkha and congratulations for the grand success of Thansa One Northeast Rally hambai joto tiprasarno belai belai hambai tang belajora mairana ni nok ni samung tangna ni belai jora kesep ni bisingobu joto no poder por kebeng mong tei kebeng jak man ya gulobu kebeng mong na mesenai one northeast pura northeast thansa khlai disinai pura tiprasa thansa khlai pura northeast thansa mani loge tongu tei northeast thansa khlai nai tiprasa ni সমস্যা je ngui tongmani abonobo solution tumna bagi jotto chat yognai pura northeast aboni loge tiprasar bu khaberao poito khlayo bobagrano tei bobagrani leadership no bobagrano ekmatro khoroksa tiprasani manthai runani khorang tisau tei khorang tisawoi abno implement ba solution runani moto khoroksa borok abno jotto lukku poito khlaima bagai jotto lukurno tini dera kodore yatei khlainai motai rok ishwar no hambai bono nokjora tonori ma bagai tei jotto volunteers ti promothani YTF ni TWF ni jotto no khaksang mate hambai tei ani Mirza Kathele Rajapur ni jara fainai aman sogoi maya Mirza Kathele Rajapur ni 110 plus vehicles 110 khan ni bara gari teinai Mirza Kathele ni orne tini ni relio faimanjak fainai obo Mirza Kathele Rajapuro regionalism tiprasani je thansani mari ar niwo je hamjak mongtei poito abono tini proman khayo tini 110 plus je mal khongtubinai lukurok nijeni samungo mono khibinai tini msik jora hasalma phaima bagai norno jottorno hambai tei local ni joto leaders no hambai norbo joto malai nai kok sanai tei bubagrano bo norbo malai ri norok ni bakhani kokno bubagrani bokrok jora bomtong jora local ni kokno bo tlangai thangnani norno bukal khainani jora nai hambai khulumkha and congratulations for the grand success of Thansa One Northeast Rally hambai